kwanariza muri byinshi bya pikiyo. Reka nce ku muriri ndababwira. Rero avuze mu mwanya aracyari akayoya, sinzi yuko no kwavuza kubishobora kandi numvise burashoboye gutaha. Hama yavuze mu mwaka w'1994. Yavukiye muri Bujumbura Rirare, aho benshi bita Bukike. Mu muryango asanzwe avukana bari abana 4, abakobwa n'abahungu. Hama se wiwe Ngendakumana Leo, nyina we nawe yitwa Habonimana Leokadiya. Fidelite rero mu bisanzwe umwana w'imfuvyi yabuze abavyeyi akiri muto. Hambavu y'ivyo rero ubuzima bundi Fidelite umuntu yize yaciye muri ishuri, aho yize muri primaire akaba hama secondaire nayo yayigiye kuri Sunshine, aho yanarongeyeho diplome muri lettre moderne. Hama hanyuma yaho Bikiyo yaciye atangura kuja mu bijanye na carrière tarantiwe, aho yaciye aja mu bya Miss aratsinda, bacamwita izina rya G-Flow, kandi ubwiza bwe buraboneka yuko atari gutsindwa. Hambavu y'ivyo yasanze amaze kuja mu zindi mpano zitandukanye muri we, aho yisanze yamaze gushika muri kariyeri ya muziki. Iyo kariyeri ya muziki nayo sukundi yayigiyemo, yayijijwemo kwa Suguje, uwasanzwe ari umukozi w'Imana. Hambavu yaho yakoranye n'abaririmbyi batandukanye ico gihe, harimo Dikdo, harimo aho yaje kwisanga impano yo kuririmba ku ndirimbo zitandukanye, indirimbo na Tesa hamwe n'izindi. Hambavu y'ivyo kandi Bikiyo yari mu baririmbyi basanzwe baririmba umudiho bitira solo. Ico gihe kaba ari umudiho wari ukundiweho kandi wari ukunzwe cyane mu buzima rero bw'umuziki. Nuko yakwinjiyemo na cyane cyane yuko abantu benshi ico gihe bamurumira kubera ari umwigeme. Abigeme bakora ico gikorwa ntibakireza. Hambavu yaho abantu barabagira ati mbega ni kubera iki izina rya Bikiyo ariryo ajemo directement. Ku ruhande rwiwe nk'uko yavyishuye, yavuze yuko izina Bikiyo yashatse kuba akarorero keza ku bandi, aho abandi bashobora kumurabirako bakibona. Ni kuvuga ko yerekanye yuko yoba ikirore c'abandi bigeme. Kuja mu muziki akora clipe zibiri aho yazikoye mu Buganda. Izo ndirimbo zirakundwa cyane na cyane cyane kubera afise kontra ikomeye. Iyo kontra yakora ibintu bijanye n'amavuta, amavuta yo mu bishatsi benshi bakoresha. Hambavu y'ivyo ntibyahereye ngaho gusa, yarakoze kandi cyane araca no mu bindi bihugu nka Ethiopia, naho nyene akorerayo ibikorwa nk'ivyo. Hambavu y'ivyo yaragiye no mu gihugu ca Congo, Kinshasa naho nyene yitabiye festival yitwa Rafiki mu 2013. Uko vyagiye birakurikirana kugera mu 2014, aho yabaye na marene wa projet yitiriwe Murundikazi Haguruka. Iyo competition yari competition ikomeye cyane muco gihe, yitabirwa n'ibihanganye ndetse n'abantu batandukanye gusa. Yarakoze ibiteramo bitandukanye mu ntara z'Uburundi, yarakoze ibiteramo byinshi vyiwe mu ntara zitandukanye mu gihugu cy'u Burundi. Kugera nagiye yagiye kwisanga atari kwinjira mu bijanye na business, ibijanye n'ubudandazi. Kubera mu bihugu yaciyemo yarize yiga kandi icigwa kijanye na Je
Happy birthday Bikio, musalimera mado. Yeah. Happy birthday Bikio. Happy birthday. Happy birthday Bikio. Happy birthday. Siku ya kuringa. Wimbo mzuri naimba. Nusu ni kuchepunda, uko nyuma mzigo na dunda. Yeah. Cheza cheza Bikio, cheza cheza Bikio, mziki cheza cheza Bikio, unawaka kidoti wekio. Magic Mix, call it the magic. Harabavuze nacizovango bakubona muruhongo none uno musi uri gihangange wicarana n'abahama. Harabavuze nguzopfukenye bla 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 nguzopfudatunze uno musi inoti ni jeje mu batunzi uravuba na wewe. Harabaguhebuje ngo business yawe nizotera imbere raba uno musi ugeze kure. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ibuye bubatsi bagaye niryo ryahindutse irigumya ifuruka. Haleluya, amen. Aho bari bamamuka ngaratete baramaramara bicwana umucece iyo bakubonye, iyo bakubonye. Aho bari bamamuka ngaratete baramaramara bicwana umucece iyo bakubonye. Ibaze barabe, ibaze barabe, ibaze barabuka utagasa nuko Imana yakugize. Ibaze barabe, ibaze barabe, ibaze barabuka utagasa nuko Imana yakugize. Mwanya wawe igihe cyawe basiba kuvuga yo mama we nuvyara o dada uri ngumba none ramusabana. Basiba kuvuga o baba nusorongo mama nusorongo wambaye impeta. Abaitsi bavuze ngo nibaguheba gusokonda nta wundi nguzoronka ibambewe. Gutagata kuvyibuha usa neza ubu barakwifuza. Aho bari bamamuka ngaratete baramaramara bicwana umucece iyo bakubonye, iyo bakubonye. Aho bari bamamuka ngaratete baramaramara bicwana umucece iyo bakubonye. Ibaze barabe, ibaze barabe, ibaze barabuka utagasa nuko Imana yakugize. Ibaze barabe, ibaze barabe, ibaze barabuka utagasa nuko Imana yakugize. Mwanya wawe igihe cyawe